Sari kaham. Naidi. Chini khum bwswk naithok khe barwi tongkha. Omo hai bar phuru hinkhe mar kheno naithogo. Khum tara baji hwno bono hinkhe. Hai buthup buthup khe pura naithok khe baro. Omo hinkhe kiyok dorop pho. Pura haino kaham wngwi tongo. Hinkhe eko oro omo bo bar phinai ko teisa. Achai tongo. Pura naithok eko omo kisa kiyok dorop naidi. Naithok wngwi tongo. Bar phuru khe naithogo na, pura kaham wng tongo. Ko omo khe ang gundra kaimani balok soka. Tabuk se bubar barna chengo. Khe omono tangwi rwgwrwnai. Naithok khe barthwng. Belai oro bolong kuphungwi tongkha. Jabra sogwi ma rwgwnai. Khum kaikha hwnkha hinkhe o nokhla rok sap khaikha hinkhe soli khibjak hwnwi ang tabuk khum rok swk swk kailiya nahala. Omo khe khum Brindabon bwsa. Bwsa bwsa achai tongkha naidi. Buthup khe achaijak pura. Jabra watwi phaikha ba jabra tabuk kaske hamkha twi sida. Haino bwthap haino jabra achaimani ma. Askeno ma jabra tabuk. Yaphang phuisajak khna yarwng gana omo kaikhe achaini na thangnai obo kaikhe kaima rwnai obo tongkha thung oro. Buphang gana kaimani bagwi buphang yarwng se haino kotor kotor wng tongbaisio. Ni oro bachaijak nailaiko. O buphang besero se bahai khe kwchaui achainai la. Besero ha-o achaiyaui ba besero achai tongo. Oro hwnkhe bubar bo kwbangma tongwi hi. Omo obo ekta, duita, tinta, charta, pasta ma kwbangma achaijak oro rogo haino bwsa bwsa wngjak. Sida haino jabra kuphungma bo jabra. Askeno mar ako jani ja jaga ba watwi kisa jaga norom ha norom khe phaikheno achaikhe ha. Haino borong borong o khum rok kaidi, mekhitor rok kaidi, mekhitor rok to hamya, khum rok bo aswk hamya wngo. To mekhitor hwnkhe teibo mar khe hamya kuk. Jabra khe haino kisisa twi rok rwkhlai rwkhe se haino phaio burum saui haino ako jani ja jaga bo jani jani hamtana. Aske omo tak tangwi rwphano se hai se phai nai. Hinkhe omo khum bubar bar phuru hinkhe jabra mangni bagwi nukjakya wngwi phobjagwi tongbainai, amoni bagwi bubar barya sini tabukno tangwi rwmani chanai. Hinwi tangwi tongo. Tabuk watwi jora bo khum kaina jora wngta. Oro tep se barnai kho aswk bai tes thaiya ko. Bese bese sida. Satung bo tamjani aswk tungkha, satung. Nobar bo phaiya, fan nobar bo, current bo thang thango, current bo aswk kheno disturb. Tamswkjani current bo thangman, o kolom teibo hwnkhe teibo thango current. Haino duphung duphung charwi. Thampui bangma bo tabuk tamjani thampui, aswk khe thampui bang. Solwi sap khe rwkha hwnkhe tabuk satung jora, tini jabra bo thwiyana. Oro bo haino khum Brindabon phangsa. O khum Brindabon khe tamo je jaga phano chachaio. Haino burung burung khe. Obo hai khe ang chwrai phuru omo swkno twi kai phaimani. Iko omo swk, omo swk twi kai phaimani no omo swk erkha. Omo se ha-o bedek baikhurubwi kwlaiwi se oro se eri tongkha mwswk, khe yango khe aswk chugui tongsu. Hwnkhe omo tabuk bar khe bwswk naithokno gundra buphang bahai bo motom bwlwi na gundra ba. Pura bahai bahai motom wngwi tongo. Agi ang aswk kheno khumrok kaio, tabuk hwnkhe nokhla mairok narwkna bagwi solo. Hwnkhe haikhe tamo phairok khibjago. Amo khe tamjani bwlai bo kisa kotor kotor tamo hama da kwlai khe. Komo hwnkhe khum tam bumung maya aboni khe tamjani. Komo tabuk achainai sita kwbangma khe bar phuru khe naithok haino bwthap bwthap khe pha baro omo bo. Thas kheno baro. Omo torsa phuru khe scenery pura naithok, naithok khe achaio. Naithok khe achaio. Omo hwnkhe khum sarik buphang. Omo bo kaimani balok soka. Wngko phangsa phangsa khe komorwi thangna naima hai wngo. Hinkhe phangsa phangsa khe torok torogwi hai hai eri eri phaio, hinkhe hai kheno narak naragwi ma tono ta, hinkhe bwchwlwi phangsa buar barwi bwchwlwi kwrai kheno hai se achaio. Eko hala yang rogo hai bese bese sida yang wngo hinkhe aswk side o tos kwrwi, omo khe kisa torya kho ta aswk chikon kho omo hinkhe. Oro bo haino tongo chikon, omo sewi rwna hinkhe ba thwida thangno segra ya kho tongo oro chikon. Tei so watwi phai phuru khe watwi bai senai. Omo nokhla bo pharjaya wngwi tongkha, yango bisi basa pharna nango, pharya hwnkhe kuphungwi tongo. Hwnkhe taisa o jabra bo achaikha hinkhe ba tangjaya hinkhe ba teibo wngkha ta. Omo sa khe solwi ma rwbaini yango bising bising sidano mar wngjak. Kolomani bo marno bwswkjani kolom kha, wngkhe haino kwlwi wngwi naithok wng phaikha nai lankhum. Teibo se ma kainwi kho. O chikon jat ma rok. Tabuk hwnkhe surjomukhi rok twi ma kai phaisinai. Omo hai waisa achai khe bo tai komor ya, omo tamo yaphang tanwi khe bo haino sachwi maliya dak kwrwini bagwi. Yak bai se khasio hwnkhe ba ko ta jabra tangsu hwnkhe ba. Omo taisa tor khe se sa khaima rwnai. Watwi jora hwnkhe sida jabra kuphungo. Helap kwrwi sida. Haino. Thindri bang phangsa achaikha tongthu, torwi chai mano. Ei oro bo khum, o khum sarik nungkha na tamo omo to. Khum sarik da nai hengra da khe. Khum sarik nungkha, hengra buphang nungkha na. Aswk je thini tini aswk jabra mangla achai hwno. Omo bai se sa kuchuk ma rw belai. Yang gana gana suri ma rw. Khumrok bo sap khe tonya hwnkhe torya. Omo bagwi kisa sap khe soli tongkhe se borok bo sap khe achaio. Ba yango se teibo kwbangma nahala. O khum sarik. Ba tamo se yang mang achaikha sle, yang se achai man bwle. Yang side o achai khe ba. Swkang ta yang besi besi rw se achaio. Yang orai buphang kotorma hai se kaijak nahala. Belai kwlwi kwlwi tamjani chaksai tongma hai wngkha. Pura obo scenery hai khe kai rwma se tamjani norom norom wngwi baikhurubwi thango. Tanwi rwkhe bo tamjani chaksaui chaksaui thwina naima hai wngwi thango. Khe bera bo hambai liyo, nokbar phai kuwak bai mani khajaya kho. Scenery hai khe naithok khe twlangna hinwi kaima se. Oro khe rogo kwrwi thwi thangbai tang khe jani thwi khe sai se maya. Haino oro simi se kisa eri tong su. Jani kolom. O joba bo nokhla bwskango kai rwmani sida haino belai kwrai mani se phari kul maya. Khumrok bo. Mahai jabra rok bo phuya khe chibuk rok bo phaio. Am bagwi phui phui sap khe ma tono. Da, mar wngkha. Omo khe mui fry phu, mui fry. Wngkha Kolikatani phu. Omo je rugi manjoro hwnkha hwnkhe obono pengwi chao ta. Kobo kwlwi kwlwi achai phaikha tabuk. Iko omo hwnkhe yaphang. Komo kotorma wngjak. Hapheno aswk kwbang boya oro. Omo tubu komorya waisa kaikha hinkhe. Hai tongo. Oro yakha oro, oro yakha oro erwi. Sida haino erwi tongo. Tamjani rugi manjak phuru khe obono mang peng chalai bwle. Hambagwi kaiton ta. Sida haino jabra mang achaio, sida jabra jithini tini. Dewal saka se achaini dewal, kaisa watwi nang tongkhe. Chikon chikon phuitokya kho ta, taisa torwi phuichio. Jabra godal bai sotoba ha soljak hwnwi soljakya. O morang no rago phui phaimaya, morang aswk rago. O bwkhate bo haino jethini tini sida haino pok pok sida bwkhate mang sasaisu. Haino bwkhate banglangmani omo tamswk bwkhate ba achaikha naila. Aske omo sa haino bwkhate mang haino buthup buthup naila. Hai se bachaisu oma aske tai sai lab kwrwikha. Bwkhate bwkhate. Khama bo khamani o bwkhate aske khao naila. Pura omo sa bwkhate mang. Ba, sa hani bwswk chai manai sana bwkhate rok. Omo kisa denta haino kwlwi kwlwi naisite denta tangwi rwmani. Pura sar bo kwrwi omo hai denta rok thobole pa nokni rok sar bo kwrwi. O ayang tei muski bwlwngo teibo bango sida kwbangma achaijak. Hwnkhe oro hwnkhe oro dupasa chini oro rokni hatani khibainai oro rogo hwnkhe aswk achailiya. Oro achaikhe tai. Amse ang chakumara kaima se. Chak sai tamo khe jen thwio nahala. Om tangwi chak sawi thwima kwlai. Takhum borok bo hwnwi hai khe se bera doma rwsio. Omo khe bosok nakha kaisa. Kwlwi kwlwi. Aswk kwlwi bo wngya tamo jani chak sao. Hwnkhe abo hwnkhe kanga rok naila. Ang char tangwi tagwi dong kai rimani. Dong kwrwi wngwi hwnkhe bobo kwchwngna nai tongkha hwnkhe ba haino muimaising bedekno se kaima rwsio obo bo. Obo kanga rok bo bwthai sida kodo kodo haino pura tinta rok kheno phaijak o. Kodo kodo haino kanga rok bo. Aske koto koto. Tamswk kolom kha tini baswk satung satang tungliya tamswk mar wngkha. Kolom mani ba nobar nubur sibi haino aske mar wngjak. Mar wngsokha tini.